Have a great day. Today also I am going to teach you a special sentence pattern. If I start with an example, no sooner had I entered the classroom than the student stopped shouting. No sooner had I entered the classroom than the students stopped shouting. This is an example for the today's sentence pattern. මේක තමයි අද දවසේ වාක්‍ය රටාවේ උදාහරණයක්. No sooner than had I entered the classroom than the students stopped shouting. මම පන්තියට ඇතුල් වෙනවත් සමගම ළමයි කෑ ගහන එක නැවැත්තුවා. මම පන්ති කාමරයට ඇතුල් වෙනවත් සමගම ඒත් එක්කම ළමයි කෑ ගහන එක, කතා කරන එක, ශබ්ද කරන එක නැවැත්තුවා. Right? No sooner had I entered the classroom than the students stopped shouting. Right? ඔන්න එකක්. තව එකක් ගමුකෝ. මම ස්ටේෂන් එකට යනවා. එතකොට දැන් ට්‍රේන් එකේ ස්ටාර්ට් එකේ තියෙන්නේ. මම ස්ටේෂන් එකට යනකොටම අඩිය තියෙනකොටම ට්‍රේන් එක යනවා. කොහොමද කියන්නේ? මම ස්ටේෂන් එකට යනකොටම ට්‍රේන් එක ගියා. බලන්නකෝ අන්ෆෝචුනේට්ලි නේ. ට්‍රේන් එක ගියාම අඩිය තියෙනකොටම ගියානේ. No sooner had I entered the station. No sooner had I entered the station than the train left. මම ස්ටේෂන් එකට යනවත් එක්කම ට්‍රේන් එක ගියා. තව එකක්. මම ගෙදරට එනවත් එක්කම වැස්ස පටන් ගත්තා. අපි එහෙමනේ දැන් සමහරවිට ඈතින් වැස්සක් එන්න එනවා. අපි වැස්සට කලින් යන්න යනවා කියලා යනවා. ඊට පස්සේ කවුරු හරි අහන්න පුළුවන්, ඔයා වැස්සට කලින් ගෙදර ගියාද? ඊට පස්සේ මම ගෙදරට අඩිය තියෙනවත් එක්කම ගෙදරට එනවත් එක්කම වැස්ස පටන් ගත්තානේ. No sooner had I entered the house than the rain started. No sooner had I entered the house. No sooner had I entered the house. මම ගෙදර එන්න ඇතුල් වෙන්නටත් කලින් than the rain started. වැස්ස පටන් ගත්තා. හරි. එතකොට මම එයාගෙන් අහන්නත් කලින් එයා මට උත්තරේ දුන්නානේ. මොන හරි දෙයක් එයා දන්න දෙයක් නේද? මම එයාගෙන් අහන්නත් කලින් එයා මට උත්තරේ දුන්නානේ. No sooner had I asked him than he answered. No sooner had I asked him than he answered. මං අහන්නත් කලින් එයා උත්තර දුන්නා. He knows something. Right? මම ඉල්ලන්නත් කලින් එයා දුන්නා මොන හරි දෙයක්. අපි එහෙම මොන හරි දෙයක් ඉල්ලන්න ගියාම බලන්නකෝ මට ඉල්ලන්නත් කලින් එයා මට දුන්නානේ. නේ? No sooner had I asked than he gave me. Right? No sooner had I asked than he gave me. මම අහන්නත් කලින් එයා මට දුන්නා. Right? මෙන්න මේ විදිහට ඔයාට අපි මොන හරි දෙයක් එක සමානවම නිකන් සමගාමීව මේත් එක්කම කියන අදහස මේ වාක්‍ය රටාවෙන් අපිට කතා කරන්න පුළුවන්. Right? No sooner had I entered the classroom than a student stopped shouting. No sooner had I entered house than the rain started. Right? No sooner had I answered the phone than the phone went off. ඒ කියන්නේ ෆෝන් එකට ආන්සර් කරනවත් එක්කම ෆෝන් එක ඔෆ් වුණා. සමහරවිට බැටරි බහැලා තියෙන වෙලාවකනේ. No sooner had I answered the call. Call එකක් එනවා. No sooner had I answered the call, the phone went off. Phone එක ඔෆ් වෙනවා. No sooner had I entered the room than the power went off. Room එකට යනකොටම ලයිට් ගියා. Right? No sooner had I entered the room, the power went off. බලන්න. නේ? එයා කියන්නත් කලින් මං හිතාගත්තා. එයා කියන්නත් කලින් මම හිතාගත්තා. Right? No sooner had he told than I understood. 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 එයා කියන්න කලින් මං තේරුම්. No sooner had he told than I understood. No sooner had he told than I understood. Right? එහෙමනම් මෙන්න මේ වගේ තවත් වාක්‍ය රටා ඔයාට ඉගෙන ගන්න, ඔයාගේ භාෂාව ලස්සනට හසුරුවන්න පුරුදු වෙන්න. මීට අමතරව විශේෂ grammar points, special grammar points, and also some sentence patterns, special usages of the language, and the difficult areas of the language where students and teachers find it difficult to understand, right? You can learn many more things in the future. Stay with us. Subscribe my channel, Jeevan Samarawickrama. Jeevan sir. My channel is Jeevan sir. Jeevan sir. That's all. Jeevan sir. Everybody knows my name, and a lot of students know how I teach and what I teach. Okay, stay with us.